kalami kejing kena dak snong lau berwa Ribhoi district hadin blami kejing dawa ban pihak snong la kajong dagi katu kan ni ginong snong bat kani kamat ye kena kalapoi hadu ka office tri kam UCM karaj maubu bat kumju sya ka office UCM ka hima melim kumta ka lai photre kluber aja apsau ka doba snong lau berwa kejing alam ba richit kharkrang gumrang ba snong kala khot da kejing alang pajba ban ngap ayu ki pajba nong snong kidan ban ong agani kejing alang lai don lang ru UCM kena ju karaj maubu upa BSM harengkat kinong snong kil bara da ki plakat balatho ikendien ber persya ekete kejing dawa pihak snong la kajong adin kejing lang pem kena ulong bun hab ban lira shwai kani kaipot hakmat ka dorbar jung sim raj bade karai an sapen sngau hadin bladap bani shong perkhat da ka dorbar raj mobu uba richir kharkrang loi thu ba ka dorbar snong lambat ki babon hi ki pai nong snong kim priang bat kim sngo ya ha be kejing dawa jung ki kattu kan ningot kinong snong na ki san long yen ki bla dawa ban phe snong la ka jong lo ma kani ka dai tang kejing kwa ban pen pat pen pra ya ka snong ka thau loi thu ru ba ka te kejing mi ban dawa phe snong na ki te kinong snong kadai namar bo brio ba kitmu ban penlong rong ba snong poi je khthong ha ka chingi chiet rong ba snong khen ba kadai ke jaka ju ki bara na jaka ju ki ka snong jong lo burwa lai bu shur kada visau pikam trai ba kadai ke jaka ju ki rana ta po snong lo burwa ha po ngim pdia kata jingkin aku senang saya cuba kita sibun kata. Hana aku senang ala bundra ya kendau. Hana aku senang ini ngawan teman nakayang ini dapat kai gumtu nakayang bacong ilakan gumtu kat padang dia hukum tam lawan imsak dalam ini mengilong ngawan akan diski mengaman ban terkapti sang mai nol le bekerjaan iki ngai gede ku menjim thak je ba ju semra bu an parman kalau ke ba ku ilai khat asin sin demo te kam hi berbuat ta office kamlong basai dan rei la thak ini bon pe parman lang i jo mat ni ru ngal i jo mat kan ka jika ngiyan do jaga yang jong ba esta de jong ka tua semai kunjuk ke jekan yang basidong bahkan sai ba ka badari aku hitam labra kumutuna ina yang jengi ngim ai tang ta hinga wan ba to ta ina ngap de bunna ne bunna ken ngap anu ngrom ke jingwan jingru bentuk sup pertani ini song siara ko ni gua ini pot ni stay tang kita ni labian muka mintam sigo alami dai bas muka betul pasana betul cara satu rom dam jaka kadang dai la berwa kadang dai la berwa dan katukan ingat kino snong ke bala pan snong ban tepat parai snong ni na kala kador bas snong hila aku e karai hila rai ba impat ibet ban ai snong ne ban pat parai snong ni na kala kador ba hila khot gitu ginong song gitu gapan snong hila khot kabanukong hila khot andre si femla sap ya rai jo kador bas snong yang ban yai sikmat ni ko kador ba ro lau ba inom pediang pada apo upur sam jo kalau berwa inom pediang ban snashnok te kabar rangta gila usi imra ila khat ini mot la khat ini ban penbet ke ga kam te ila le te badai bakata bunta la ong ba ide ban yasuk no la khan lang bro ar liang mamla ide ban yasuk no te ina kaliang kadar basnong la pedang yang kata ila khat ban yasuk iki andre maki sem lawan cakador ba batudam spau kasanwa andre giwan tarango te na pedang jom kita gi arwo i sem la pedang yang karai jo ka larba yang ba yang saparkat andre hadin ba ngila ailat perkat iki la poi ban seng ban form yang snong ka mai te bas jing song ngo ka long ba po sam jo ka snong lau bua kan dan kum ta ka snong ka mai ngim pedang dalile ya ka te ni kum kinong snong ku lai im ta ki pai ba gini awede ga jing pasha gini ga jing pan snong ki ple na kalen jong ka office jong sim right road na pha egi basan ki menteri banwan ya ka spot inquiry na naga jong mat le ter ni na kalen ka snong in persya bi gini ka kam bat ni nam ailat ku gini gibril mar lada
kino kiba persang bertempat dan temprai senong katau de la bandan kiba la salandet kiba dan kabor di persang ban sim kabui kan kalat ban kala da kumwei pat te sukram yakiro ba sobha wat nem tempat temprai ka senong jungi namar ngilong ki senong baret bat batali te la da pi tang na kamta jing men toy simet jong pi kwa ban tempat temprai ka senong te kane ka long bor ka ba sai ba ni na kala ka ba senong hi in sa ni kumba pi persang ban tempat tempra pensutu baklai ki long senong ki baloi beli ba ki superngam berset ni kumka dorba senong hi ka jubab in namai tang da kaktin han ringin ai da kam ka jubab ka basai ka degata lada pidang persang ban bakla ya ka senong lang berwa te abidai ki we ki benta kumba ka nakalian jengki kelapa ya ka sti ba ani kelapa ko fis kelapa gini ka jimpan sanat nani kata ka jimpan senong jengki kelapa ka da jit ki mangalam senong ringi juga lau berwa hingin pediang apa upu sam jong kalau berwa bat bala ong benda wat tang sin siro ngin ailat bakin ra te kumba le yang ni kelapa kopi tu office of million simship of lima million selong ia milaka de council local MDC usning constituency te ngi kum kador basnong hi ngimla ban pha iwe pa iwe chi kumba maki ki pha ke ngi lang ba kan ni galat pathai kubor ba mutasi i pentip sepi ba sobha ba kinsap ya karai jo pai ba jo ka rai jo kador basnong omba iwe arot yo kilong kum kita ki lo yo kilong kita ki nong tempat senong nong tempat khao ngim kwa ba ang ni na senong jong tang ba yo kami ka sadakawai pakai senong kan long ka jika ye giwe te ngim kwa ba kumpi di kumba kidam na ka kam na tibat te ngim kwa ba kin na kwa ba kin burom ya ka kerpatret ba kin burom ya ka rai jong ka darbar senong na mar ka rai darbar senong ila dam ai usim rai arsin laisin te untuk beli bagi kinsting ya karai jong kata basnong kubangila ai andre isim panban ya ka kata kacing kwa jong ilai sawut isim kia panban ya kata te ngi iskorparet apa ka office jong kimba million selong bertuju ka simraj ba kinpek bisa bahai gini ka kam ban ada de kanu ka ba selong ka kam sutra te kata andon ega kanlong ka susi yang selong ka thai berkowe bat kumba pidan naga kerdan te na simba impet bat bisa bahai kali ka dan ka jinglong jungki ka long ba ki kwa ban ni ka selong ka long ba le khon rong ba selong mentala sausin in job te ka bai khon rong ba selong kiram te de na kata ka daw ki kwa ba de long ka gi long elam selong te ba susi ka long ba ni para kasi ngimber kata ka jinstu jimbot te ka ailat di begi jai benreu ba kin thap jabai kin kini ki kam te kalau ke ba susi ba nomor batang bane yo bane bat kam bane wan banlong tau akhmat te kloi ban pai prai snong ka thau de tang na ta ka daw hi te la da kalong kum ni banlong snem kan don kata ka jing thabut roba snong kum ba julong ka snong hi banlong banla ka lai snem ju thabut te la da kalong kum ni ban ka lai snem kan ni ka jing ya pai ya prai snong te baremut yang tempat senong la saya hadin habut bangaru ngala bandrem kumentang kalau rumah senong hadin lais dan ngila ni hab tabut dia la ngaram semanga tempat senong te kamlo ka bitenan senong ka tau te na sepentik di bade ki bahlor buat bahlor la di benpek bisa punya ha tang la kada ba jingkwa banlong nong yalam kinsu tempat prai ka senong ngin pediang ni senong koi spa andru koi baru senong kidan kumba praspa ini ke bepersa kidon kum kono ying kidon tang sandruying te kiba persang kon tempat senong te kidon kiba lawan ai namar kuming kahakawe kaying kidon sipongot te kila ai bi kerteng bro sipongot te long la kambon ka kerteng jungki andre apa bisare kaying andre kadang guna kaying te kumba kilawan pai menta kidon kumba kalaying kilawan pai kumba kadon kumba kami menta hadin kadon kumba Malengkong kidon sipong mut bremo te adien ta sedang ban mi biang kumba
arpong ngut ye temta gidon kumba khatwe ngut ye gibalawan thai. जब राजू को अपने महीने के राशन का चावल मिला तो उसने देखा कि कुछ चावल के दाने बाकी दानों से अलग लग रहे थे। राजू को कुछ ठीक नहीं लगा। उसने इस बारे में अपने दोस्त देव से बात की। देव, मैंने इस बार फोर्टिफाइड चावल लिया था जिसमें सूक्ष्म पोषक तत्व मिले हुए हैं, पर मुझे इसमें प्लास्टिक जैसा कुछ दिखाई दे रहा है। मैंने भी सुना है कि आजकल प्लास्टिक के चावल आम चावल में मिलाकर बेचे जा रहे हैं। इसके बारे में मैंने एक वीडियो भी देखा है जिसमें उन्होंने चावल से बॉल बना दी थी। क्या ये सच है? अब हम इस चावल का क्या करें? राजू, आज पड़ोस में हमारे एरिया के फूड सेफ्टी ऑफिसर आए हुए हैं, चलो उनसे ही पूछते हैं। राजू और देव ने अपने एरिया के फूड सेफ्टी ऑफिसर से मिलकर इस बारे में बात की। सर देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, FSSAI के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे विटामिन B12, फॉलिक एसिड और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ 1 दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया द्वारा जनहित में जारी।